Met you in the water, swimming in the shallow of my heart. Went a little deeper, I knew that we were perfect from the start. Oh baby, me and you, we're gonna have a little rendezvous. We're gonna keep it a menage a deux. The way you love me gave me deja vu. When I get that feeling, Rio in the summer, you can come and meet me, we can fall in love. Take me to the sea, take me to the sun. Just a little secret, no one needs to know. Oh, rendezvous. You're the only one to cool me down. You're my hidden treasure on the shore. You know you're the best thing that I found. Oh baby, me and you, we're gonna have a little rendezvous. We're gonna keep it a menage a deux. The way you love me gave me deja vu. When I get the feeling, Rio in the summer, you can come and meet me, we can fall in love. Take me to the sea, take me to the sun. Just a little secret, no one needs to know. Oh, rendezvous. Oh, rendezvous. Yaşap kellet жүрөгүм күлмүңдөгөн көздөрүңдү сүйөмүн бактың үчүн жаралгансың ардагы аяламдан издеп сени жүргөнмүн
Buğa sen götür. Ana geri oturuz başka değil. Ortadan söyleşmiyor. Uyat bu. Daha cüp çalışınız gerekiyor. Ulan dil 30 olmuyor. Onlar çok cengo tüket. Cengin. Ha, hızlıdavay düştü tayetsenger olur da. Ha, kalayım. Nimesi çok kere alıştı. Ben aytayım buna sakalı şu akası bir pata versin birinciden. Ana biz pata veririz. Ben vereyim pata. Ana. O benim. Kuşkapsızlar. Birinciden densoluklar çın olsun. Ardayım şu yaşlıktan kalam gelet. Şu 2 yaş baktıl olsun. Ardayım şu. Bizden yüzüzge şey 2 yaş baktıl olsa karmaşkın olur üzülmey şu. Baktıl ol aman bolup yaşasanızlar. Densoluklar çın olsun, işine iyilik olsun. Anan kalgan aytam şu dostlarım sizlerge densoluk. İşinizde iyilik bolup aman bolgula. Şu dostlar bolup ardayım şu. Baktıl bolgula iş çokta zamanlık görmegula. Kuş kapsana var olsun. Allah Ardayım bunu Yok, kaybın seçer, siz ayıp yapalım. Ödez, pata. Omi, şu kız tapkancı var. Bu da ayıdeken. Şu Siler aman bolgula birinci. Dayım de solungar çın bolsun.
Şu balаңы бүгін ұядан ұшыртасың, балаң бақтылы болсын. Балаң бақтылы болса, ата-ене бақтылысы ошол. Шеже барака, сізге да рахмат. Bir туғаныңыз екен, ушинтип бутуңуз табылса да жүгүрүп чарчабастан кичинекей болуп өзүңүз жүгүрүп жүрөсүз. Дайым ушинтип жүгүрүп кызмат кылып жүрө бериңиз. Ушинтип дасторконуңуз жайып болсун, дасторконуңуз чекесинде дайым ушул жакшы саналышкандар бирге болсун, тойлор болсун. Тойлордо эле көрүшүп жүрөлү. Талашканыңыз сый болсун. Ынтымактуу балдардан. Emre şu kardeşime bir patates verip başına. Birinci de şu biyoglasta. Amin. Uygu olan ömrü uzun bolsun, kızım menen uygu olan baktulu olsun, bargan jeri baktapsın, oturgan jerinden orun tapsın. Şu menen koşa kelgen joldoştoru da daima birge olsun, uşintip daima uygu olandan koltuğunda koltuktaşıp kelgende ошондой колтукташып жүрө берсин. Ушу менен келген кудагыйлар сиздерге узун өмүр, чексиз бакыт, ушинтип дайыма bir жерби, bir элби, bir ушинтип ынтымактуу болуп жүрө берели. Тынчылык, аманчылык, токчулук, молчулук жыл болсун. Жакшы жылдардан болсун. Hayırsa sen çıkın. Böyle otur be bak. Hayır kim çıkın? Hayla cüresin, o karındaş, seninki de gözler tanımaz.
kız karışım ettin karatlar. Kız karışım ettin karatlar. Karındaş, senin de gözlerin avı var. Ya şarkı oldu yenge. Bunun bari söylüyorsun. Oyun yenge uyar. Ettim katlaşatın kanlar. Kazanla kaynay çocuklara gelip kuşunda ceylan Bunca kızak gelip çenge. Saltında biraz bir de. Ya varan olmuş, turnuş kapamayın deyip kaldı. Bunun büyüsün kulağın çoy kuday olup kaldı. Aval olsun bu, jengemin aytıp koymuşsun da çoyup koysun. Şartı dövlü karım. Ne güzel, karma hoş gerek bularım. Kulağı boğruydu. Kayıttı kanda değil. Ona karamayız. Bunlar çoy sinsi çoy. Gel çoy dire. Uyat, dayanan, param kaçıyorsun o demek. Özüm ne güzel. Böyle karma bile koymak. Kaçtı. Rasiski olsun de. Oynayın. İyileyin. Al öyle getir. Kaçışmayın cengeler. Özüm çıkıp kalır. Akçak elektriğini böyle mıntı çıkıp kalır. Çok dışında çekecek. Kanıp da hoş girip. Girip yoğulanızla çay koyuyor. Cengi boğaz sizdeki tutmuyor. Yanlış yapma. İşte böyle çay çok biber. Çay da çok. Birinci Cengesmen Raşat koysan da ben kızar. Yok sizler birinci sıydı Raşat koyuyor. Birinci. Cengesmenler Raşat koyar. Aylan aynıca arasanız. Anı birinci içinde sıyı Raşat'a girip motoru. Sındırayla görüşemiz. Magazin kaçaktı. Kança desi boptu. Tart etenim lan çete vay. Var yine mi çıkarsın? Başı uylardı o. Aylan ayetsin lan da. Ne çıkaram Allah? Niye mi çıkarayım? 5000 catta öyle olmamış şey. Abi zaşı onun çıkmaya aldım. Eceler turbayt derge cengeler turar. Kaç ben de bir şey katır olayım. Senin dostun bir görmektir bir Yok boyacağına göre. Antik psikolojik olsak antik psikolojik eşit durup ederiz ya. Bunlar cengez olarsın. Kontrolörüm. İnşaat üründen bir pazara çıkarıyorsan. İnşaat pazara çıkarıyorsan. Aynen aynen amca. Pardon. Merre. Meri. Kaça yetas. Konuş. Basket yapacak buna. Aynen aynen bizde büyük kurut mu? Bizde büyük kurut. Ne Gökhan? Ya özgürlük mü biz? Bana tutup da gittikçe bana çitirdik bile gitti. O şey iki caş kim var? Çok kaçacak. Kız almış, kıyımı Biraz olmuş. gelip var buna çıdaysın. Çocuğu gelsin, çıdaysın. Göz bunca almış.
Daha kimler sinirlisi boş çıkıyor. Boş öyle. Hem burası kaldı. Oşadan çok kılasın dünya. Çayakam olsa bir tutak değil. Cep patinka adın değil. Gel kolda açtı. Aç. Ova cengeleme kol. Cengel vakit gitti. Başka var mı? Kol açın vakit. Жетілік жердің беті гүл көтілсін, жайнаған жүзіңірге бақыт қонсын, келешекте кең болып далайыңар, үйленіп, өлпөтіңір құтты болсын. Ақ тілекті көшігіңір көбірсін, ата-енеңер қубанычқа бөлінсін, башыңарға баш қошылып ылайым, ақ түйіді наристіне бірілсін. Seni жаздым, ушул тагдыр буйрган. Гүлсөң гүлкүң алтын күмүш, ак жүзүңдөн куюлган. Каректериң сыйкыр белек, кетпе тоюмдан. Алмаштырбай бирге өттүм, ушул жолумдан. Түбөлүккө ажырашпай Жалғызымсың менің ардайым, жарым болып маған қалдайым. Жан дүниемді жанып жашайсың, жырғалымсың ардайым. Жалғызсырап сенден қалдайым. Елім бол, барған жеріне ағарып көріп, атаңа еліңе нәл алып бермейді. Üzüm bolsun. Kayın kardeşlerim bek bolsun. Şey, ne oldu? Vurma koyla. Arkasını kapat. Ben bana öyle değil mi? Şöyle koy biz bir. Allah'ım bek bolsun. Yüzüңөр жарык болсун, өмүрүңөр узун болсун, аныңар бүтүн болсун. Заманыңыз тынч болсун, а? Бактылуу жаштардан болгула. Барганда бизге жакшы ыстык чай бериңиздер.
Ondan mesela 1-2 yaşka bir yaxşı patör koş. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Allah. Ушул 2 жаштын кармашкан колу бекем болсун Allah. Жашоолоруна толук дем бере Allah. Береке бере Allah. Өзүң разы болгон үй-бүлөлөрдөн кылы Allah. Көп бала куралы кылы Allah. Балдарына иман хидayet бере Allah. Ата-энелерин элин жерин сыйлаган, урмат кылган, кызмат кылган үй-бүлөлөрдөн кылы Allah. Allah өзүң разы болгон экиңе бактылуу пенделерин катарына иншалла. Бар баладан, жамандыктан, оорудан, кырсыктан сакта, шайтандын алгырынан сакта. Жаман көзден, жаман сөзден сакта. Bir сөздерин адашкандарын калкыларын үстүнөн сакта. Жүрөктөрүнө терең иман бере Allah. Allah өзүң разы болуп, жаннаттык адамдардан кылы. Жашоолоруна береке. Аллаху Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана. Desonluğun bolsun, atasından desoluk, yarınıza жақсылыққа қалар білет, аман болғыңыздан, әрдам şu 2 yaş baktıl olsun, sizi sözündürü olsun. Uşu gelgenizlerge kapı olunuzlar, kançamça kamçılık olsa geçip koşlar, barınıza desoluk sizlere iyi olsun. Adamdan 2 yaş bir-birin yüreğimen sezişip, mınakay tez ele tanışıp alışkan eken de bir cumanın arkası bolup kaldı. Ömür boyu yürekleri biri жөнүндө үчүн кагып жүрсүн. Ошону каалайбыз. Baktılı olup aman bolgular. Erdem şu ata-enеңерди туғандарыңарды сыйлагандардан болгула.
Yukarıdan vereyim mi? Yaş baktılı olsun ha. Ömürler uzun olsun. Baktılı olgula şu. Karmaşkan koluna üzülmey üçün ata-enеңерди сыйлаган, şu tuğanlarına sıylaganlardan bol жүрөгүн. Айтқаныңыз Менен балам бактылуу болсун, барган жеринен бак тапсын, отурган жеринен орун тапсын. Сыйлабаңыз. Кайым. Болдым. Жолуп алып жүрөгүмдүн барысын, узатылып бөтөн үйгө барасың. Барган жерден бактылуу бол жан кызым, бакыт жолун издеп бирге табарсың. Баш ийемин бабалардын салтына, мурас кылып таштап кеткен калкына. Осогодон аттап чыгар кезиңде, алаксыба карабагын артына. Ыйлаба кызым, жар болуп сен турганда. Ыйлаба кызым, кадамыңа гүл салайын. Ыйлаба кызым, ыйлаба кызым, жашка толуп жанарым. Ыйлаба кызым, бакыт болсун кадамың. Ыйлаба кызым, ыйлаба кызым. Коргондогу жайнап өскөн гүл элең, кыйбай сени сактай берем үрөгүм. Апакеңдин жүзүн жерге каратпа, жараткандан бакытыңды тилейин. Ой жетсең да дале мага баласың, бөтөн элден бакытыңды табарсың. Elçi сымал олтурасың эми сен, жакын кылып эки элдин арасын. Ыйлаба кызым, жар болуп сен турганда. Ыйлаба кызым, кадамыңа гүл салайын. Ыйлаба кызым, ыйлаба кызым, жашка толуп жанарым. Ыйлаба кызым, бакыт болсун кадамың. Ыйлаба кызым, ыйлаба кызым. Бактылуу болсун, кармашкан колдор эч качан үзүлбөсүн. Ушул өмүрүнүн акырына чейин өкө чогуу болсун. Ушул бир башы, ушу досумдун эки баш болуп атат. Ушу эки башы 3 баш болсун, 3 башы 4 баш болсун. Ошолордун артынан көп балалуу болгула. Сен ата бол, сен эне бол. Ушул жакшылыктарыңарда ар дайым ушул жердегилер чогуу болойлу. Эми ушу боюнча бешик тоюңардан бир болойлу. Allah akbar etkileş baktı yok. Abdul. Жақсы ойнап келдиңер. Сезімді ет өшпөгін бір ой келет, бір
Жамалың тұнық судан көргін жан арзу қылған. Таңдалып жылдыздардан таң шоладай нұр шашқан, тағдырым болдың жазған. Сен ақ сүйімдің жарчысы, жүрегіме дем берген шүдірімнің тамчысы. Еңседім іздеп таптым, енжелеп сені бақтым, әр күнін балын таттым. Сусадым, суғым арттым, сүйіңі той бой жаттым, сен болып чексіз бақтым. Сен ақ сүйімнің жарчысы, жүрегіме дем берген шүдірімнің тамчысы. Kardeş, sendikinde gözleri tabılmaz. Göz karışın
eyes when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you, it's hard to survive. 'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. 'Cause every time we touch, I feel the static, and every time we kiss, I reach for the sky. Can't you feel my heart beat so I can't let you go? Want you in my life. Your arms are my castle, your heart is my sky. They wipe away tears that I cry. Oh, the good and the bad times, we've been through them all. You make me rise when I fall. 'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. 'Cause every time we touch, Жазында мен келемін сенің жаныңа, қайталап махаббатым дағыда. Жашырбай айт сырыңды, айтсаңшы саған içim көкірегім бағында. Махаббатым ай senin canında kullanamın ay, senin barında muhabbetim ay, senin canında kullanamın ay, senin barında. Ketpeci teremenin oyundan kesinci menin sevgen menin yoluma. Mahabbatımır olan özündü aralçı kutsallıktın toruna. Mahabbatım ay senin canında kullanamın ay, senin barında mahabbatım ay, senin canında kullanamın ay. Aybarçın, bugünkü үйленіп toyuңар болsun. Şu karmaşkan bunları hiç kaçan üzülmesin. Özüme қалаған жақсылық бар, өзіміз берген ақпарат. Дүниеде қандай жақсылықтар, қандай жақсы нәрселер болса, өзім барын сіздерге бұйырсын. Сіздің қалмашқан қолыңар ешқашан üzülmesin. Әрдайым шынай жақсы инсандардан болып жүре берсін. Шынайда бүгін тойға келіп қатысып берген егелер, қарындаштар, достар, оларға да разышылық сыйлап келіп көңілді көрсетіп жатқандар үшін
деймін. Сүйінгенмен başka eş narsa ayta olmaz. Baktım diyor. Canımda kovanamın ay senin barına Mahabatim ay senin canımda kovanamın ay senin barına Mahabatim ay senin canımda Kardeşim ulanışta bayram oğullarım Eliler akşar güle camınır Kurtultaşlı çubaylardan ölüp ötüm Toy başlandı Alakanlar çağırır Dileyli casretli kurban Dileyli gelaklı Karındaş, senikinden gözleri tabılmaz Göz karışım ödür barata O karındaş Senle içirekte Yürekli koysun boy Kızada kılmay yürekte O karındaş Senikinden gözleri tabılmaz Göz karışım ödür barata Oğlum attı çok Güven kızım öşe Kafaları aytıp koyacağım sana Yerin var mısın var aytıp koyacağım sana Ova! Anlamın bir şeye gerek o Anlamın ayrıntı gerek o Top Şarada Şarada Ayrıntı varlığın Anasının karatçını kaçırelek Aşk koştaş, koyçu karındaş Silerge bunda kırmakan o şidaş var Hey! Adı cilandı Soyluğun karatçı Başımdan tutan tutardı ne Eyle gönlüm karatçı Aşk koştaş, koyçu karındaş Bugün sen ömrümdeki en öte manili günlerim. Baktığım günlerin en baktığım günler. Sen baktın mısın bunlar? Sancadan senin gönlünde geliyor otur. Yemin bundan bir yana baktı boş ülken olmaz. Ülken unutmakta olup birini siylap iki jaklı keyin qarap sıyırmakta olsamat. Dostlardı sıylagan, ecelerdi, ateneleri sıylagan, şu dostum. Dost деген 3 тамгадан турат. Жеңе албайсың сынан күчсүн. Дос деген 3 тамганын ичинде дүйнөнү титиреткен күч турат. Ошо досторубуз да аман болсун. Ушу ойлогон оймактан жеңелер, карындаштар, курбу достор. Не деймин, силер дагы турмушка чыкканыңар, кармашкан жолдошуңар менен бактылуу болуңар. Эне болгула, анан турмушка чыгарып карындаштарыбызга кабыл жолу. Чыктылар бул дүйнөдөгү эң бир жакшы инсандын келинчеги болгон. Анан биздин да балдарга, үйленеттерге болуп жакын. Куда калса. Ошо. Рахмат.
Болчак. Агал. Yolda anlaşmalara çıkan cümlesini iki yaksındağa yakşayıdır adamlar. Baktığında kalayız. Aylık bardığına canım жақсы қала тілектер болды. Анан пулда алсам дейт экен, буйрукту байда алсам дейт экен буйрукту дейт. Бирок Кудайым берет буйрукту дейт. Ошо Кудайым буйрук берип экен эмки жыл маалда балалуу болуп улашып калган. Бешик тойдо отурайын. Бешик тойдо отуруп кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн. Элди сыйлаган таштардан болор, эл силерди сыйласын. Ошо калганыңыздарга элем окугандарга ийгилик, иштегендерге тирүүлүк болду. Yola kalaylı oğla. Biz Oğuzek silip ettim, kitaptan açıyla silip koyalım. Kalayımın, silege bakıp kalayımın çeksiz ömür. Şunu kalıp derim, bak kalayım asmandayken, suyu kalayım denizdeytirin, dostluk kalayım çınırı degen, ömür kalayım. Konak жүрсүн манайыңа, дауысындай ташып тұрсын талайыңа, жер үстінде болған бүттің жақшылық, сілерге тылышын. Жегеніңер жүзің болсын, өміріңер жүзің болсын. Ардайым қамашқан қалуға жүзі болсын. Қосылаңыз деп тұр. Бүгін көп айтылған қала тілектерге қосылаңыз болсын. Әшмет бақытты болуға, қамашқан қалуға еш уақытын болсын. Не дейіз? Қалғандарыңызға денсаулық істеріңіз беріңіздер. Сенчік болсын. Қайсын жерде болсын, Қырғыздың ингіріп жүрген таштардан болған. Алы өрен, сәл болды. Алла Таала денсаулық берсін дейді, бақыт алай берсін. Елдің алды болсаң көз тиеді дейді, арты болсаң сөз тиеді дейді. Елдің ортасы болып жүреді. Алғаныңа қошу денсаулық ішіңерге игілік. Бүгін досыңыз айтып кеткен еді. Сілердің өміріңізде ең мәнерлі күндердің бірі болады. Ошо камашкан колуңар эч качан ажырабасын, бактылуу болгула. Талайлуу болуп, uzun болсун, эч качан оорубай, оору силерден азыр болсун. Эмне максат койсоңор ошого максатка барып, Кудай кааласа өмүрүңүздө ушул маалда Бешиктойуңар барып калалы. Ар дайым ак тастакандын үстүндө ошо жакшылыктардын гана үстүндө жүрө берели. Жок, жана кырмамай. Да эмне айта алсам, бактылуу болуп сагынам. Эң эмеси ошо. Жезе ушул үйлөн тоюңуздар кут болсун деген оюңуздарга жетиңиздер, бактылуу болуңуздар, ар дайым күлүп жайнап жүрө бериңиздер. Туугандын алдында, эл журттун алдында ар дайым алдыда жүрүңүздөр. И главное, чтобы всегда были счастливы. Кирişten баарыңарга чын денсаулыгыңызга өмүр, экинчиден ушунча баары топтоп отурган баарыбызга себепкер досубуз Турусбек. Аяшыбыз эми атын билбейм, тааныш элек. Тойдон кийин таанышабыз эми, Кудай кааласа. Ушундай чын денсаулык, узун өмүр, чексиз бакыт, дөөлөт, анын баары Кудайдан болсун да. Biz kalayız da, ошону Кудайым силерге берсин. Uzun ömür bakıt, daima ушул азыр бүгүн күндө жүрөсүңөр, ошондой эле жүрө бергиле, күлүп чайнап, 80ге чыккыла Кудайым берсин жашты, 90га чыккыла ушундай күлүп чайнап, небере чебере көрүп, кыбыра көрүп, ушинтип ушу азыркыдай күлкүңөр болсун, ошол эле бизден. Рахмат. Карлош Камалбаев. Досум ушо бактылуу болгула. Sonra kılık görmeyizmi? Ne deysiz? Ар дайым бири-бириңерге бүйүмдүү жаштардан болгула, элдер суктанат турган, элдин асты эмес, арты эмес, ортосу болгула. Ушул эмне дейбиз? Бул дүйнөдө ушу өзүбүзгө эмне кааласак, ушулардын баарын каалайбыз. Бактылуу болгула, талашканыбыз ар дайым сый болсун. Эң жаман отурганыбыз ушу болсун. Bundan да жакшы отурайлы. Эмкиде Кудай кааласа бешик тойду ушинтип дагы эле жолугушуп калалы, Ушу эми баарыбыз эле ошо кошулам. Бактылуу сый болсун, туфли болбосунчу. Ошондой болсун.
Didn't even ask, but if you don't know, she think you're on the block and rock it for